Thank you, Jesus. Hallelujah. Bayabonga. Hey, wena Baba. Nendodana futhi nawe Moya oyingcwele. Nkulunkulu yena munye. Bayabonga wena Baba nendodana futhi nawe Bayadaqongoshe waZulu, bayadamafunga amajiki, bayadamavula kuvaliwe, bayadaqongoshe waZulu. Hallelujah. Ubani otshangawe? Ubani otshangawe? Father, in the name of Jesus, Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, ekuseni siza kuwe Jehovah Jireh. Sizothi uNkulunkulu wethu wena unguNkulunkulu Jehovah Jireh who is able, uNkulunkulu oyingcwele, to command your blessings, Lord. Ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ehlele phezu kwethu. Namhlanje ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, we come by your word, uNkulunkulu onomusa. Lisho njalo izwi lakho lithi you command your angel, you command your blessings, Lord, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando. Thina Nkulunkulu onomusa sibamba ukusho kwezwi lakho Nkulunkulu. Command your blessings Nkulunkulu oyingcwele in our lives, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando. Wena unguNkulunkulu wena wedwa, Almighty God. Awuguquki, awushintshi. Izwi lakho linguyebo, izwi lakho lingu-amen Nkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni Nkulunkulu oyingcwele, as we wake up this morning, Almighty God, siza kuwe Nkulunkulu oyingcwele. Baba, they are coming to you Nkulunkulu onomusa. They are representing their families, Lord. They are representing their children Nkulunkulu oyingcwele. They are representing Nkulunkulu onomusa isibongo sabo Nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus, we pray Nkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku uzube nabo each and every person Nkulunkulu oyingcwele that you have invited Nkulunkulu onomusa kulo life, Almighty God. I pray Nkulunkulu oyingcwele ukuthi babone umehluko ukuthi uNkulunkulu wabo uyaphila, ukuthi uNkulunkulu esimthandazayo uwuNkulunkulu ophilayo, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu Moya oyingcwele, we invite you, Holy Spirit. Siyakubiza Moya oyingcwele ukuthi uzophefumula, ukuthi uzokhuluma Moya oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, with your authority, with your authority, with your power, Lord, with your commanding power, Nkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty. Almighty God, that you command your blessings, Lord. Njengokusho kwezwi lakho mdala wey'nsuku lithi you command your blessings, Lord, in our lives, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ekuseni uNkulunkulu oyingcwele siza kuwe Baba, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sizothi uNkulunkulu wethu, sizothi Jehova Jireh, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngize ngoba nginjena, angiphethe lutho, anginalutho uNkulunkulu oyingcwele, isiliva negolide anginalo. I come as I am, Lord. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngithi wash me with the blood, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, surround me, Almighty God. Lithi izwi lakho ngizungezile ngasemuva nangaphambili, uNkulunkulu oyingcwele. Surround me, Almighty God. Surround each and every person okulo life, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, zonke iy'nkinga ey'vukayo endleleni, uNkulunkulu oyingcwele, mangabi ezami, Almighty God, I surrender them all to you, Lord Jesus. Yonke imithwalo uNkulunkulu oyingcwele evukayo endleleni, Nkosi yokulunga, I pray, Lord Jesus, ukuthi ungithwalele njengokusho kwezwi lakho lithi yethani nonke imithwalo nina enisindayo. Namhlanje kuseni, Nkosi uJesu, we come before you, we say sithwalele yonke imithwalo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi sithwalele, Nkosi uJesu, lonke uhlobo lwemithwalo elisindayo, uNkulunkulu oyingcwele. Kunabantwana bakho, Almighty God, esebekhala iminyaka, uNkulunkulu onomusa nothando, ebengazi ukuthi kwenzakalani, uNkulunkulu oyingcwele, empilweni yabo. Mdala wey'nsuku, ngithi show up in their lives, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngithi show up, Jehovah Jireh, uzolungisa leyo situation engalungiswa uNkulunkulu kuphela, uNkulunkulu oyingcwele, enganawo engeke engasoze yalungiswa ama-psychologist, engasoze yalungiswa iy'nyanga, engasoze yalungiswa inanombani, kodwa uNkulunkulu can solve that case, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, you are the God of all flesh, Almighty God. There is nothing too hard for you, Almighty God. Nkulunkulu oyingcwele, I pray, Almighty God, ukuthi abantwana bakho esebekhalile iminyaka, that they sing a new song, Almighty God. I pray, Nkulunkulu oyingcwele, ukuthi abantwana bakho esebekhalile, Nkulunkulu onomusa, becindezelwe, Nkulunkulu onomusa, isimo esithile, uSathane edila nempilo yabo, Baba, I pray, Nkulunkulu oyingcwele, that you set them free, Almighty God, ogibeni lomcuphi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu Kristu, wena unguNkulunkulu who is able to set free, Nkulunkulu oyingcwele, oboshiwe, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, Almighty God, that you set them free, Nkulunkulu oyingcwele, from whatever that was keeping them captive, Lord, in the mighty name of Jesus. Whatever situation, Nkulunkulu oyingcwele, that was keeping abantwana bakho captive, Nkulunkulu onomusa, for years, Nkulunkulu oyingcwele, makubonakala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usefikile, ufike nenkululeko epheleleyo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho who are prisoners, Nkulunkulu oyingcwele, yeyinkinga, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Nkulunkulu oyingcwele, for a solution, Almighty God, Nkulunkulu onomusa, evele emazulwini. I pray for your divine solution, Almighty God. I-solution evele emazulwini, uNkulunkulu oyingcwele. I pray for i-solution, uNkulunkulu onomusa, e-unusual, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ey'mpilweni zabantwana bakho, mdala wey'nsuku. Kunomuntu, uNkulunkulu oyingcwele, okulo life, mdala wey'nsuku, othi kade ngangikhala, mina ngazi ukuthi impilo yami kuyolunga nini. Namhlanje kuseni, Almighty God, I pray, uNkulunkulu oyingcwele, in the name of Jesus, ukuthi kube khona umehluko, uNkulunkulu oyingcwele, empilweni yakhe, ngegama likaJesu, kubonakala ukuthi uNkulunkulu ophilayo usefikile empilweni yakhe. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, I pray, Almighty God, ukuthi kubonakala amandla akho ey'mpilweni zabantwana bakho, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi wena unguNkulunkulu usufikile, Almighty God, ey'mpilweni zabo, uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uNkulunkulu onomusa, siyazi ukuthi mangabe usufikile, uNkulunkulu oyingcwele, akufani nangalesi sikhathi ungakafiki, Jehova Jireh, empilweni yomuntu. Namhlanje kuseni sizosho njalo, sizothi uNkulunkulu guqula nasi isimo somntwana wakho, sizothi uNkulunkulu ngenelela, uNkulunkulu oyingcwele, kuleso simo somntwana wakho. Mdala wey'nsuku, babhekene nezimo ey'hlukahlukene, uNkulunkulu oyingcwele, abantu bakho, uNkulunkulu onomusa nothando, from the east, south and west, uNkulunkulu oyingcwele. Mangabe kukhona umuntu wakho, mdala wey'nsuku, osenkingeni, oxakekile, oboshiwe namhlanje, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu onomusa. nomusa ubakhulule, ngoba lithi izwi lakho, khululwe indodana ungokhululekileyo impela. We pray, Almighty God, that you set them free, Lord, in the mighty name of Jesus. We pray, Almighty God, that you set us free, Lord, in the mighty name of Jesus. Each and every person, Nkulunkulu engcwele, okulo life mdala wey'nsuku, mangabe kuwukuthi, Nkulunkulu engcwele, kunento ethize yenzeka, Nkulunkulu nomusa, dala, Nkulunkulu engcwele, kodwa namanje samhlukumeza namhlanje, Nkulunkulu engcwele, I pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku leso simo sishintshe, Nkulunkulu engcwele, leyo nkinga lelova, mdala wey'nsuku, elamhlaba kudala kodwa namanje ustopha, Nkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, Almighty God, ukuthi, Nkulunkulu engcwele, umkhulule, Nkulunkulu onomusa, kulelova, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, I pray, Almighty God, ukuthi whatever it is, Nkulunkulu oyingcwele, that is operating in their homes, Almighty God, Nkulunkulu oyingcwele, ebamba i-progress yabantwana bakho, Baba, lithi izwi lakho, Baba, we come by your word, Almighty God, lithi, Nkulunkulu oyingcwele, with your commanding power, Nkulunkulu onomusa, with your commanding authority, Nkulunkulu engcwele, lithi you command your blessings, Lord, upon our lives, Lord, in the mighty name of Jesus. Namhlanje kuseni, Nkulunkulu engcwele, sithi yenze njalo, Nkulunkulu, to each and every person okulo life, Almighty God. Command your blessings, Lord. Command your blessings, Almighty God. Command your blessings, my Father, my God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray that you command your blessings, Lord, ey'mpilweni zabantwana bakho, njengokusho kwezwi lakho, lithi, "I command my blessings." Nkulunkulu oyingcwele, only you have the power to you have the power and authority to command ama blessings, Lord. UNkulunkulu oyingcwele, you are great, Nkulunkulu nomusa nothando. If you can speak to blessings and they hear you, Lord, namhlanje, Nkulunkulu engcwele, we pray, Almighty God, that you speak directly to your blessings, Lord, and they locate, Nkulunkulu engcwele, each and every person, Nkulunkulu nomusa, okulo life, Nkulunkulu nomusa, ama blessings akhe la, Nkulunkulu engcwele, abambeke khona noma avimbeke khona. We pray, Almighty God, that you command them, Lord, to locate abantwana bakho, njengokusho kwezwi lakho, Lord, lithi you command your blessings, Lord, in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, you have the power, you have the authority, Nkulunkulu oyingcwele, to command, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bathi abazali, bathi abantu bakho ngesikhathi uJesu ethulisa isivunguvungu, bathi, "What manner of man is this that even the wind listens to him?" Namhlanje kuseni, Nkosi uJesu, siyazi ukuthi even the storm listens to you, Lord, in the mighty name of Jesus. Kunomntwana wakho, Nkulunkulu oyingcwele, obekade, mdala wey'nsuku, istorm, Nkulunkulu onomusa, empilweni yakhe sekuyinto yakhe. Namhlanje ekuseni, Nkulunkulu oyingcwele, we pray that you command the storm, Nkulunkulu oyingcwele, ey'mpilweni zabantwana bakho to be silent in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, we pray that you command the storm, Nkulunkulu oyingcwele, that, Nkulunkulu onomusa, ehlukumeza abantwana bakho to be silent, Lord, with your commanding power, with your commanding authority, Lord, in the mighty name of Jesus, because we know, Lord, ukuthi you wena wedwa, Almighty God, who is able, Nkulunkulu oyingcwele, to command imvelo, Nkulunkulu onomusa. Wena wedwa, Nkosi uJesu, who is able to command imvelo, Nkulunkulu onomusa, to listen to you, Lord, and it listens to you, Lord. uShadrach noMeshach, Nkulunkulu oyingcwele, no-Abednego bafakwe emlilweni, but you commanded the fire, Lord, not to burn them, Nkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho, Nkulunkulu oyingcwele, right now abasemlilweni, Nkulunkulu onomusa, bayasha, mdala wey'nsuku, bashiswa iy'nkinga ey'thize. Namhlanje ekuseni sithi command, Nkulunkulu oyingcwele, lezo y'nkinga to let them go in the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sithi, Nkulunkulu oyingcwele, command lezo y'nkinga, Almighty God, to let them go in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, you are the same God who owaconfronta, Nkulunkulu oyingcwele, uSaul ngesikhathi ebulala ibandla. Nkulunkulu oyingcwele, wamcommanda wathi, "Sawulu, ngizingelelani?" Namhlanje kuseni sithi command those problems, Nkulunkulu oyingcwele, abantwana bakho, Nkulunkulu onomusa, eba ezibacindezele in the mighty name of Jesus. Father, we pray for restoration, Nkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, because you are the Lord that restores, Nkulunkulu oyingcwele. Whatever it is that the enemy has stolen, Nkulunkulu onomusa, ey'mpilweni zabantwana bakho, we pray that you restore them, Lord, in the mighty name of Jesus, because uwena wedwa onamandla, Nkulunkulu oyingcwele, okubuyisa lokho okutshontshwe yisitha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uwena wedwa onamandla, Nkulunkulu oyingcwele, to restore, Nkulunkulu onomusa. Uwena wedwa onamandla, Nkulunkulu oyingcwele, mangabe kuthiwa ithemba seliphelile, selifile namhlanje ekuseni, Nkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, ukuthi ubuyise ithemba ey'mpilweni zabantwana bakho. We pray, Almighty God, ukuthi ubuyise ithemba, Nkulunkulu oyingcwele, ey'nhliziyweni zabantwana bakho. Kunabantwana bakho, Nkulunkulu oyingcwele, right now who can't even pray because of iy'nkinga, Nkulunkulu oyingcwele, asebedlule kuzona. Bangabazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usaphila yini namhlanje kuseni. Almighty God, each and every person okulo life ofila leyo, ofila onalelo feeling, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi angisakholwa ukuthi uNkulunkulu uyaphila namhlanje kuseni, Baba, I pray, Almighty God, ukuthi you show up in their lives, Lord, bambone uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ophilayo namhlanje. uNkulunkulu oyingcwele, ekuseni we pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku uzibonakalise ukuthi wena unguNkulunkulu ophilayo, wena wedwa unguNkulunkulu ongasoze wamshiya, unguNkulunkulu ongasoze wamyekelela. Namhlanje ekuseni, uNkulunkulu oyingcwele, basondele kulo life, basondele kuwe, uNkulunkulu onomusa, bathi size kuwe, Jehova Jireh, bathi size kuwe, uNkulunkulu oyingcwele, bathi anginalutho, ngiletha uqobo lwami, uNkulunkulu, ngizothi, uNkulunkulu oyingcwele, ngiyacela, Baba, ukuthi ungenzele umusa namhlanje ekuseni. I pray, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi wenzele umusa abantwana bakho, uNkulunkulu oyingcwele, ngenxa yegama lakho, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba uNkulunkulu oyingcwele, kunabantwana bakho, Almighty God, who has been suffering, uNkulunkulu onomusa, i-suffering, uNkulunkulu oyingcwele, yaze yabanamathela, mdala wensuku. Kodwa namhlanje ekuseni we pray, uNkulunkulu oyingcwele, that mdala wensuku they sing a new song in the mighty name of Jesus. They have a new name, Almighty God, in the name of Jesus. Namhlanje ekuseni sithi, "I will not let you go, my Father, my God, until you bless me, Lord." Sithi, "I will not let you go, my Father, my God, until you command your blessings, uNkulunkulu oyingcwele, in my life," in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu onomusa, I pray, Almighty God, for each and every person okulo life, uNkulunkulu oyingcwele, in the mighty name of Jesus, that you command, uNkulunkulu onomusa, your blessings, Lord, njengokusho kwezwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, that you command, uNkulunkulu onomusa, your blessings, Lord, in their lives, in the mighty name of Jesus. Lisho njalo izwi lakho lithi you are able, uNkulunkulu oyingcwele, to command, Baba, ukhulume nama blessings, uthi hambani niye kuloya muntu naloya muntu, nifike nenze ezibukwayo. Namhlanje kuseni sithi yenze njalo, uNkulunkulu. Only you, uNkulunkulu oyingcwele, are able to do that, Almighty God. Only you, my Father, my God, are able to command blessings, Lord, ey'mpilweni zabantwana bakho. Namhlanje ekuseni we pray, Almighty God, ukuthi ukhulume ney'busiso, uNkulunkulu oyingcwele, to locate each and every person okulo life, mdala wey'nsuku, whatever it is that was causing i-delay, uNkulunkulu oyingcwele, to ama-blessings abo, mdala wey'nsuku. We pray, uNkulunkulu oyingcwele, they do not come alone, uNkulunkulu onomusa, but they are representing their families, Lord. They are representing their children, uNkulunkulu oyingcwele. They are representing, uNkulunkulu onomusa, isibongo sakubo. They are representing isibongo sabo. They are representing, uNkulunkulu oyingcwele, ama-relatives abo, mdala wey'nsuku, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. When you bless them, Lord, I pray, Lord, that you bless their families as well. When you bless them, Lord, I pray that you bless their house as well. Nkulunkulu oyingcwele, ikhaya labo, mdala wensuku, makube ikhaya lezibusiso ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kube negama elisha, kube nokuthi lela khaya babusisekile kulela khaya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. They shall see your power, Almighty God, kulela khaya, Nkulunkulu oyingcwele. I pray, Almighty God, ukuthi wehlise izibusiso zakho njengemvula, mdala wensuku. Command your blessings, my Father, my God. Command your blessings, my Lord. Command your blessings, Nkulunkulu oyingcwele, kulela khaya, mdala wensuku, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Whatever kind of spirit, Nkulunkulu oyingcwele, that was operating in that home, namhlanje kuseni, Nkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi wehlise umlilo wakho oqothulayo, mdala wensuku, nanoma ikuphi la, Nkulunkulu oyingcwele, uSathana atshale khona noma afihle khona iy'ngelosi zakhe or ama imoya wakhe or ama spirits akhe, Nkulunkulu oyingcwele, to operate in their homes. platforms, Lord. I pray, Almighty God, ukuthi kungabi nawo amandla, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu. I pray, Almighty God, ukuthi abuyisele ireport ukuthi sekufika uNkulunkulu kulela khaya, sekufika inkazimulo, sekufika inkosi yenkazimulo kulela khaya. I pray, Almighty God, ukuthi makuwukuthi kunama spirits, Almighty God, that was monitoring abantwana bakho, uNkulunkulu oyingcwele, namhlanje they must go back, uNkulunkulu onomusa, kubaba wabo in the kingdom of darkness, bahambe nereport ukuthi uNkulunkulu usefikile kulela khaya namhlanje kuseni, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kubonakala amandla akho, uNkulunkulu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, uNkulunkulu oyingcwele, in the mighty name of Jesus, ukuthi mdala wey'nsuku babuyisele ireport emuva ukuthi akusahlaleki kulela khaya ngoba umlilo kaJehova is operating, umlilo kaJehova has taken over, umlilo kaJehova, umlilo kaNkulunkulu uyashisa, ushisa kwasani, ubhubhisa kwasani, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. That is not of his, Lord, kulela khaya, mdala wey'nsuku, labantwana bakho, each and every person okulo life, uNkulunkulu oyingcwele. I pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku uzibonakalisa amandla akho ukuthi wena unguNkulunkulu, unguJehova Jireh, unguJehova Nisi, usufikile empilweni yabo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Makubonakale, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi uNkulunkulu usefikile kulela khaya, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kuwukuthi uSathane was holding their finances, Lord, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Father, I pray, Lord, in the mighty name of Jesus, that you separate them, Lord, in the mighty name of Jesus. We come against the spirit of poverty, Lord, in the mighty name of Jesus. Lithi izwi lakho, mdala wey'nsuku, uJehova ungumelusi wami, angikuswela. We come against the spirit of poverty, Lord, in the mighty name of Jesus. Lithi izwi lakho, "For I know the plans that I have for you." Nkulunkulu oyingcwele, let your word, Almighty God, manifest in their lives, Lord, in the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Let your word, Almighty God, manifest in their lives, Lord. Izwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, linamandla. Izwi lakho, uNkulunkulu onomusa, liyaphila. Izwi lakho libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, we come by your word, Almighty God, elithi izwi lakho, you will command your blessings, Lord, ey'mpilweni zabo. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu, let your word manifest, uNkulunkulu onomusa, in their lives, Lord. Let your word, Nkulunkulu onomusa, manifest, Nkulunkulu oyingcwele, in their lives, Nkulunkulu onomusa, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Let your word, Nkulunkulu onomusa, be seen, Nkulunkulu onomusa, in their lives, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu. Maliphile, Nkulunkulu onomusa, kulela khaya. Maliphile, Nkulunkulu oyingcwele, la bahamba khona, Nkulunkulu onomusa, emsebenzini, Nkulunkulu onomusa. We pray, Nkulunkulu onomusa, that uhambe nabo, uyale iy'ngelosi zakho, Nkulunkulu oyingcwele, to cover them, Lord, to escort them, Lord, everywhere they go, Nkulunkulu oyingcwele. We pray, Nkulunkulu onomusa, that you command your angels, Lord, to escort them, Lord, babambe ngesandla, Nkulunkulu oyingcwele, kwazeke ukuthi bahamba nendoda yempi. Noma ngathi uSathane uthumela iy'ngelosi zakhe, but your angels, Nkulunkulu oyingcwele, iy'ngelosi zakho, Nkulunkulu onomusa, your army shall arise, Nkulunkulu oyingcwele, and fight their battles, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa, let your army, Nkulunkulu onomusa, take position, Lord, in the mighty name of Jesus, regarding their lives. Nkulunkulu oyingcwele, let your army, Nkulunkulu onomusa, ibalwele zonke izimpi, ngegama likaJesu Kristu. Let your army, Jehovah Jireh, ibalwele zonke izimpi, ibanqobele, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa, ngesikhathi u-Elisha ehlaselwe yimpi, mdala wey'nsuku, Baba, wathumela i-army yakho yomlilo, mdala wey'nsuku. Yenze njalo namanje, Lord. Ngiyazi, Nkulunkulu oyingcwele, ukuthi awuguquki, ngoba wakwazi ukuthumela, Nkulunkulu oyingcwele, i-army yakho, Nkulunkulu onomusa, with the chariot of fire, Lord. Yenza njalo namanje. Noma ngathi uSathane uzobhubhisa kulela khaya, makafice, uNkulunkulu onomusa, i-army yakho, uNkulunkulu onomusa, isurrounded la khaya, mdala wey'nsuku, of each and every person okulo life, Almighty God. We pray, uNkulunkulu oyingcwele, that, uNkulunkulu onomusa, you deploy your army, Lord, uNkulunkulu onomusa, kulela khaya, from the gate, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu, deploy your army of fire, Lord, in the mighty name of Jesus. Noma ngathi uSathane uthumelani kulela khaya right now, in the mighty name of Jesus. Father, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, that uNkulunkulu onomusa, even abantwana babo behamba nabo, behamba beye ey'koleni, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, that you command your angels, Lord, in the mighty name of Jesus, ukuthi ihambe nabo, uNkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu, iphebeze lonke uhlobo lomoya, uNkulunkulu oyingcwele, elingazama, uNkulunkulu onomusa, uku-influencer abantwana, abangani ababi, uNkulunkulu oyingcwele, abahlangana nabo esikoleni, uNkulunkulu onomusa. I pray, Almighty God, ukuthi your angels, uNkulunkulu onomusa, to separate them, Lord, in the mighty name of Jesus. Let there be distance, uNkulunkulu oyingcwele, from abangani ababi, mdala wensuku, abanama-influence amabi, ngegama likaJesu Kristu, kubantwana, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu, ey'koleni, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, we shall see your power, Almighty God. We shall see your glory, uNkulunkulu oyingcwele, in our lives, Lord. In the mighty name of Jesus. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu oyingcwele, we shall see you, we shall testify of your power, we shall testify of your glory, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, makubonakala ukuthi uNkulunkulu esithandaza kuyena akusiyena uBhali. Makubonakala ukuthi uNkulunkulu esithandaza kuyena akusiyo uNkulunkulu ukuba ngaqamba amanga. Lisho njalo izwi, lithi awusiyo umuntu uNkulunkulu wethu ukuba ungaqamba amanga, mdala wey'nsuku, ngoba ushilo ezwini lakho wathi socela noma yini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, I know, uNkulunkulu engcwele, ukuthi kunomntwana wakho kulo life, Almighty God, who's been asking for something, Lord, for years, uNkulunkulu onomusa. Malithi izwi lakho, Baba, asocela noma yini egameni likaJesu, we shall receive it. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu engcwele, we pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku, whatever it is, uNkulunkulu engcwele, ebekade bebeyicela for iminyaka, uNkulunkulu onomusa, that uNkulunkulu onomusa ubenzele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray, Almighty God, ukuthi wenze umsebenzi, uNkulunkulu engcwele, ey'mpilweni zabo, uNkulunkulu onomusa. Makubonakala amandla akho, Baba, ey'mpilweni zabo, Jehova Nisi. Makubonakala ukuthi unguNkulunkulu ophilayo wena wedwa, Jehova Jireh. Makubonakale, uNkulunkulu engcwele, ey'mpilweni zabo. Let their lives, each and every person okulo life, Almighty God, let their life be a testimony ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Impilo yabo, Baba, ayibe ufakazi bokuthi uNkulunkulu uyaphila, Jehova Jireh, egameni bengakawuvuli umlomo, kodwa kubonakala amandla akhe ey'mpilweni zabo, bengakafakazi ngawe, kodwa uNkulunkulu engcwele, impilo yabo shall be a testimony, Lord, ukuthi uNkulunkulu wethu uyaphila, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray, uNkulunkulu engcwele, ukuthi kubonakala amandla akho, Baba, ngegama likaJesu Kristu. If you are a God, uNkulunkulu engcwele, who is able to command, uNkulunkulu onomusa, ama blessings, Lord, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Father, we are ready, Lord. We are ready, my Father, my God, for lawo ma blessings, Lord, owathembisile ukuthi you shall command them, Lord, in the mighty name of Jesus. Abantwana bakho, uNkulunkulu engcwele, they are ready, my Father, my God, for those blessings, uNkulunkulu onomusa, othembisile ezwini lakho ukuthi uzowacommanda, Lord, with your commanding power, with your commanding authority, Lord. Ama blessings, Lord, awanayo enye indlela ngaphandle kokuthi akulalele njengoNkulunkulu Jehova Jireh, egameni lika Jesu Kristu. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. Father, we thank you, Almighty God. We thank you, Lord. We thank you for your power. Oh, my Father, my God, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve, who is able to command. You are able to command, uNkulunkulu oyingcwele. Even umuntu ofile, uyakwazi ukumtshela ukuthi Lazaro vuka. Lazaro vuka. uNkulunkulu oyingcwele. Kunama blessings, uNkulunkulu onomusa, abantu bakho, mdala wensuku, abakulo life abazalwa bewaphethe. But the enemy, Lord, asazi ukuthi kwenzakalani, uSathane wabarobha kanjani, waqamba amanga, wathini, wabaphuca, wabulala, wenzani, whatever it is that he did. Namhlanje kuseni, we pray, Almighty God, that you command those blessings, Almighty God, to locate abantwana bakho in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we command those blessings, uNkulunkulu oyingcwele, to locate, to go to the rightful place, to the rightful owner, uNkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kuwukuthi uSathane has stolen ama blessings abo and given it kubantu aba-wrong or abantu bakhe, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, namhlanje kuseni. Egameni likaJesu Kristu we pray, Lord. Oh, thank you, Jesus. Nawe moya wayi ngcwele Nkulunkulu Nkulunkulu nawe moya. Uyena indlela neqiniso uNkulunkulu konke kwavela ngayo babuphithi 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 uyena indlela neqiniso uNkulunkulu kamantando konke kwavela ngaye uNkulunkulu phendukelani kuNkulunkulu abakude basondele ilinonosho sondelani kuye ngoba uNkulunkulu eh. Oh, my Father, my God. What a mighty God. UNkulunkulu omkhulu kangaka. You commanded ukukhanya. Wathi let there be light, my Father, my God, and there is still light. Nanamhlanje uNkulunkulu oyingcwele kune evidence, Almighty God, ukuthi washo wathi let there be light, Almighty God. Kusakhanya uNkulunkulu oyingcwele. Namhlanje uNkulunkulu onomusa nothando, sithi commanded light uNkulunkulu oyingcwele kubantwana bakho. uNkulunkulu onomusa kulo life uNkulunkulu onomusa ngegama likaJesu Kristu. Command your light uNkulunkulu oyingcwele. Makukhanye uNkulunkulu onomusa la sebelahla ithemba ukuthi ngeke kusaphinde kulunge. We pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu, there shall be light empilweni. Sithi let there be light empilweni zabo, Almighty God. Lithi izwi lakho mangabe ukholelwa yimi, ukholelwa yimisebenzi yami, uyokwenza okungaphezulu kwalokho engakwenza namhlanje kuseni, Almighty God. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kubonakala ukuthi uNkulunkulu wethu uwuNkulunkulu ophilayo, Jehova Jireh, uNkulunkulu wethu Jehova Nisi uwuNkulunkulu ophilayo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku ngalawo mandla Nkosi yokulunga. Owavusa ngawo uLazaro kwabafileyo, Nkosi uJesu. I pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku ufike nesisombululo of each and every Baba, kunezimpi ezi-unnecessary, Nkulunkulu oyingcwele, ezisempilweni zabantwana bakho, Nkulunkulu onomusa nothando, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuthi Baba, egameni likaJesu Kristu, ube yisolution, ufike Baba, uzoxosha lonke uhlobo lomoya, Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando. If you are able to come ukuthi wehle ngesikhathi abantwana bakho baka-Israel, Jehova Jireh, becindezelekile, wafika personally uzosolva leyo nkinga, wafika personally, Almighty God, wabonakala, Nkulunkulu oyingcwele, ngesihlahla esivuthayo, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu kuMoses, ngenxa yokuthi, Nkulunkulu oyingcwele, kwawungasakwazi ukubekezelela ukucindezeleka kwabantwana baka-Israel, Almighty God, wehla, Nkulunkulu oyingcwele, usuke emazulwini weze emhlabeni ngenxa yokucindezeleka kwabantwana bakho. Namhlanje kuseni, Almighty God, sithi kunomntwana wakho, Nkulunkulu onomusa, who is, Nkulunkulu onomusa, odinga uNkulunkulu ukuthi ehle azosolve inkinga yakhe, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, sekwanele, Nkulunkulu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunomntwana wakho osekhale enough, Almighty God, osekhala iminyaka, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Isela, Nkulunkulu onomusa, isitha asikhethile ukuthi uyindoda noma wesifazane, kodwa masifuna ukudestroya, siyadestroya. Namhlanje kuseni, Almighty God, sithi raise your army, Nkulunkulu oyingcwele, raise your army, Jehovah Jireh, ukuthi mdala wey'nsuku to take position in their lives, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu. Raise your army, Nkulunkulu oyingcwele, yomlilo, Jehovah Jireh, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, they don't come alone, Almighty God. They come, Nkulunkulu oyingcwele, nemndeni yabo. They come with abantwana babo. They come with abazali babo, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu oyingcwele, ngeke asazi ukuthi uSathane wenzani ey'mpilweni zakho, kodwa wena uyazi, mdala wey'nsuku. Kade babekhala kuwe bethi, "Nkulunkulu, iba nomusa kimi." Namhlanje kuseni I pray on their behalf. Ngize nomntwana wakho kulo life, Almighty God, othi sengikhalile kwanela, othi sengisufferishile kwanela. Namhlanje, Nkulunkulu, ngiyacela ukuthi ungenelele empilweni yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yenza njalo, Nkulunkulu, yenza njalo, Nkosi uJesu, yenza njalo, Moya oyingcwele, egameni likaJesu Kristu. Ngenelela, Nkulunkulu onomusa, kulesa simo somntwana wakho, Nkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Makubonakala uNkulunkulu esihamba nayo ukuthi uwuNkulunkulu ongenelelayo, uwuNkulunkulu who is able, Almighty God, uwuNkulunkulu ongahluleki, uwuNkulunkulu onamandla, uwuNkulunkulu osinqobelayo, uwuNkulunkulu ophilayo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunomntwana wakho, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, who is going through is into enganayo, ngisho engathi uyaqala uyacabanga ukuthi ingasolveka kanjani le nkinga, kodwa kazi. Kodwa thina siyazi, Baba, ukuthi there is nothing too hard for you, my Father, my God. Baba, we pray makuwukuthi, uNkulunkulu engcwele, kune-destiny helper ekufanele ifike, ifike ne-solution. Lord, we pray, uNkulunkulu engcwele, it's a case of emergency, Lord, it's a case of emergency. Jehovah Jireh, send your destiny helpers, Almighty God, send your destiny helpers, uNkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Send your destiny angel, send your destiny helpers, uNkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu, kuleya case yomntwana wakho, uNkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu, namhlanje kuseni size kuwe, uNkulunkulu engcwele, size kuwe, Jehova Jireh, as a country, Lord. Sithi, uNkulunkulu Baba, kunabantwana bakho abangayitholi umsebenzi ngenxa, uNkulunkulu engcwele, yezimo ey'thize ozaziyo nawe kule country. Namhlanje, uNkulunkulu engcwele, we pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku ube nomusa kubo, mdala wey'nsuku, la, uNkulunkulu engcwele, bafaka khona i-CV, uNkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, ukuthi, uNkulunkulu engcwele. Leyo CV, uNkulunkulu nomusa, mangabe ukuthi kuyabekwa ngaphansi namhlanje, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, uNkulunkulu nomusa, ukuthi bayithuntuthe abaphathi baleyo ndawo, bakulezo inkampani abantwana bakho abafaka kona ama-CV, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu. Kunabantwana bakho, mdala wey'nsuku, uSathane afake i-evil mask, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, la uNkulunkulu onomusa nothando, egameni noma ngingathiwa umuntu uyambuka kodwa vesane kube khona into ethi xhifi, mdala wey'nsuku, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray, Almighty God, we come against, uNkulunkulu onomusa, that evil mask, Lord, in the mighty name of Jesus. Sithi wash us with your blood, Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, ngegama likaJesu, sithi bahlanze, uNkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu, and remove that evil mask, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu, we come against ispirit sey'chitho, uNkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu. We come against, uNkulunkulu onomusa, lonke uhlobo, uNkulunkulu onomusa, lwemithi uSathana ayisebenzisa, uNkulunkulu engcwele, to block i-progress yabantwana bakho namhlanje kuseni. Almighty God, we pray, uNkulunkulu engcwele, ukuthi uNkulunkulu onomusa nothando, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mayibonakala i-progress, uNkulunkulu engcwele, ey'mpilweni zabantwana bakho. In the name of Jesus, we pray, uNkulunkulu engcwele, ukuthi makubonakala amandla akho, Jehova Jireh, makubonakala amandla akho, Jehova Nisi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu ongahluleki, wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka. Namhlanje kuseni, Jehova Jireh, makubonakala amandla akho ukuthi wena unguNkulunkulu wena wedwa. Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, wena wedwa unguNkulunkulu, Nkosi uJesu, wena wedwa unamandla, uyaphila, Nkosi uJesu, wanqoba ukufa, Nkosi yokulunga, wanqoba ukufa. Kunemndeni, uNkulunkulu engcwele, ehlaselwe i-spirit of death. Almighty God, namhlanje kuseni we come against the spirit of death in the mighty name of Jesus. We come against ispirit sokufa, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu. Premature death, it shall not locate, uNkulunkulu oyingcwele, imindeni yabo. uNkulunkulu, cover them, Almighty God, uze ungavumi nabo, uNkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, ukuthi noma kungathiwa, uNkulunkulu oyingcwele, uSathane uthumela ngaluphi uhlobo iy'ngelosi zakhe ayithembayo, kodwa sithi thina mkhulu ongakithi kunowasezweni. Namhlanje kuseni we come against the spirit of death in the mighty name of Jesus. Kunomndeni, uNkulunkulu oyingcwele, ekuthiwa kaze kuphumelele muntu kuwona, akuphunyelelwa kulowa mndeni. Asazi ukuthi uSathane wabopha ngaluphi uhlobo lokubopha, kodwa namhlanje kuseni sizothi, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu wethu, Baba, we pray for a change, uNkulunkulu onomusa, kuloya mndeni, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuthiwa kuphunyelelwa kuloya mndeni, kuthiwa kuloya mndeni akekho ophumelelayo. Namhlanje kuseni, Almighty God, they come here, uNkulunkulu oyingcwele, representing their families, Lord, in the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, bazophumelela by fire, by force, in the mighty name of Jesus. Bazophumelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amafindo namhlanje ayaqaqeka, amaketanga ayaqashuka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Izibopho zonke ezayiboshiwe, uNkulunkulu oyingcwele, in the mighty name of Jesus, ziyaqashuka, ziyaqaqeka ngegama likaJesu Kristu. Mangabe kuwukuthi khona la kwaboshwa khona, kwathiwa nina, makuwukuthi kunemali, uNkulunkulu oyingcwele, eyasetshenziswa ukuthi kuloya mndeni bahlupheke, kube nespirit sokuhlupheka, uNkulunkulu oyingcwele, besebenza ngenxa yokuthi imali yabo yalenda kwizandla eziwrong, namhlanje kuseni, Almighty God, in the mighty name of Jesus, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi mdala wey'nsuku, whatever it is uSathane akwenza, akunawo amandla phezu kwey'mpilo zabantwana bakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. For greater is he that is in me than the one that is in the world. Egameni likaJesu Kristu, mukhulu ongakithi kunowasezweni. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, makubonakala amandla akho, makubonakala inkazimulo yakho, ngegama likaJesu Kristu, phezu kwey'mpilo zabantwana bakho. Makubonakala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ophilayo phezu kwey'mpilo zabantwana bakho. Each and every person, Nkulunkulu oyingcwele, okulo life, Lord, when you command your blessing, Nkulunkulu nomusa, I pray, Almighty God, ukuthi you must not bless only them, but you must bless them with their families, Lord. You must bless them, Nkulunkulu oyingcwele, with Nkulunkulu nomusa, everyone they are related to, Lord Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. When you command your blessings, Lord, in the name of Jesus, when you command your blessings, Lord, each and every person, Nkulunkulu oyingcwele, that is attached to their name, Almighty God, I pray that you bless them too, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngoba Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho, Nkulunkulu onomusa, unguNkulunkulu who is able to command ama blessings, Lord. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, imuphi omunye uNkulunkulu okwazi ukucommand ama blessings ngaphandle kwakho? Imuphi omunye uNkulunkulu, Jehova Jireh, okwazi ukucommand izibusiso ngaphandle kwakho? Namhlanje kuseni, Jehova Nisi, namhlanje kuseni, Jehova Jireh, sithi command those blessings, Lord, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele zehle njengemvula, uNkulunkulu onomusa, ey'mpilweni zabantwana bakho, mdala wey'nsuku. We pray, Almighty God, that you command those blessings, Nkulunkulu oyingcwele. Show off your power, Almighty God. Show off your power, Lord. Show off your authority, Almighty God. Lithi izwi lakho, Nkulunkulu oyingcwele, I will command my blessings, Almighty God. Imuphi omunye uNkulunkulu who is able to command ngaphandle kwakho, Jehovah Jireh, ama blessings? Umuphi omunye uNkulunkulu who is able to command, Jehovah Jireh, who is able to command, uNkulunkulu oyingcwele, istorm to become ngaphandle kwakho, Lord? Umuphi omunye uNkulunkulu, uNkulunkulu oyingcwele, who is able to do izinto ey'mangalisayo, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha? Kuthiwa, uNkulunkulu oyingcwele, they were marveled. Kwathiwa bathi, "What manner of man is this that even the wind listens to him?" It obeys you, Lord. The wind obeys you, Lord. The wind obeys you. Umoya uyakulalela, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, kunomoya othize, mdala wey'nsuku, oblocke izinto zabantwana bakho. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho umoya uyakulalela, uNkulunkulu. Namhlanje kuseni, Jehova Nisi, sithi, uNkulunkulu oyingcwele, khuluma naloyo moya because it obeys you, Lord Jesus. As we come with your name that is above every other names, Lord, in the mighty name of Jesus, sithi uNkulunkulu, sithi Jehovah Jireh, command loyo moya, uNkulunkulu oyingcwele, oblock i-progress yabantwana bakho, oblock ama-blessings abantwana bakho. Sithi command loyo moya, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu elinamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, in the name of Jesus, ukuthi uzibonakalise. uNkulunkulu oyingcwele, wena unguNkulunkulu okwaziyo ukuzibonakalisa. Jehova Jireh, zibonakalise ey'mpilweni zabantwana bakho, zibonakalise, uNkulunkulu oyingcwele, ey'mpilweni zabantwana bakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Zibonakalise ukuthi wena unguNkulunkulu, Jehova Jireh. Noma kungathiwa sebefika nezinto abayithembile, kodwa uNkulunkulu oyingcwele, izwi lakho, mdala wey'nsuku, limile njalo, lithi mkhulu ongakithi kunowasezweni. Lithi mangabe wena Nkulunkulu unami, ubani ongamelana nami? If God is for me, who can be against me? Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, sithi Baba, naba abantwana bakho baze nakho konke, uNkulunkulu oyingcwele, yonke imithwalo yabo bayilethe kuwe, Nkosi uJesu. Bathi sithwalele, Jesu, bathi sithwalele, Nkosi yokulunga, bathi sithwalele njengokusho kwezwi lakho, Nkosi uJesu. Wathi lethani yonke imithwalo nina enisindwayo, nginithwalele. Namhlanje kuseni sizosho njalo, sizothi uNkulunkulu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nangi imithwalo, Nkosi uJesu, abantwana bakho abayithwele. Bathwalele, uNkulunkulu, bathwalele zonke izimpi, balwele, uNkulunkulu oyingcwele, zonke izimpi, ubanqobele, Jehova Jireh, ngoba wena, uNkulunkulu oyingcwele, uyindoda yempi. uNkulunkulu oyingcwele, hey, Nkosi uJesu, siyabonga, Nkosi yokulunga, siyabonga, Nkosi eyingcwele, siyabonga, Nkosi enamandla, sibonga amandla akho, sibonga umusa wakho, sibonga uthando lwakho, sibonga ukuthandwa amaZulu, sibonga, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi ama-plans onawo ngathi, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, uyasicabanga, uNkulunkulu oyingcwele, kuyinhlelo zakho uyasicabanga, Jehova Jireh, kuyinhlelo zakho, uNkulunkulu oyingcwele, amagama ethu, uNkulunkulu onomusa, aseyinhlelweni zakho, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, when you command your blessings, Almighty God, do not forget each and every person okulo life, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku, those blessings, uNkulunkulu oyingcwele, aqhamuke emazulwini. Baba, sikhuluma ngama. Ama-blessings aqhamuke emazulwini, uNkulunkulu onomusa. Ama-blessings, Lord, azokwehlela abantwana kubantwana bakho. We pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku, when you bless them, Lord, bless their families, Lord, bless their children, Almighty God, bless their parents, Almighty God, bless their surname, Lord, bless them, Lord, in the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, wena wedwa you are able, my Father, my God. Egameni likaJesu Kristu, whatever that was blocking their progress, Almighty God, we say in the mighty name of Jesus, leyo nto inamanga ngoba isikhathi sayo has expired. Isikhathi saleyo nto ebekade iblocke i-progress, i-promotion, ama-blessings abantwana bakho, their time has expired. Namhlanje sithi, I will not let you go, my Father, my God, until you bless them, until you bless me, Lord, until you bless them, Almighty God. Whatever that was blocking their progress has expired, iphelelwe isikhathi in the name of Jesus. Isikhathi saso sesiphelile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu, wena wedwa. Ithemba lethu likuwe, ithemba lethu linguwe. Siyabonga, uNkulunkulu engcwele, ekuseni, egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyabingelela bazalwane ekuseni, ngiyabingelela, ngiyabingelela kakhulu bazalwane, ngiyabingelela ekuseni. Izolo as I was reading the Bible, I came across uLeviticus 25 verse 21 othi, "Then I will command my blessings upon you." Ah, ngavesane ngathi, ha, ayibo, akusiye yini lo nkulunkulu lo owacommanda the storm to be silenced? Manje kanti uNkulunkulu, he is able to command ama-blessings. I was like, hayibo, what a mighty God is this, bafethu? What a mighty God is this? Yonke into uNkulunkulu uyayicommanda, uyayicommanda. He commands, akancengi uNkulunkulu. Do you understand the word command? To command, awuncengi, usuke ungancengi. Usuke into uyitshela ukuthi lalela ke, uzokwenza njena ke manje ngoba mina Jehova sengikhulumile. Izwi likaNkulunkulu aliphikiswa. Akekho umuntu ozothi hayi, ngiyakuphikisa lokho. Cha, aliphikiswa izwi likaNkulunkulu. Mangabe sekhulumile, akekho ozokhuluma ukuphikisa izwi lakhe. Ngoba ethi, "I will command my blessings upon you." Okusho ukuthi uzokwenze njalo. Akekho umuntu. Yes, it is done. It is done. Kufeziwe. Akekho umuntu ongakwazi ukuphikisa lokho. Mayethi, "I will command," kusho ukuthi he has to command. Uyena une authority. uNkulunkulu bazalwane, akekho umuntu ongaphezu kwaNkulunkulu. Okusho ukuthi mangabe selikhulumile izwi, akekho umuntu ongafika azothi mina ngiyakuphikisa lokho, I object. Akekho umuntu onamandla oku-objecta into esikhulunywe uNkulunkulu because yena uNkulunkulu, he's the CEO, he's the landlord, he's the owner, he's the author of life. Mangabe uNkulunkulu esecommandile, usuke esecommandile wathi namhlanje kuseni, I will bless this child. I will command my blessings kulo mntwana, nalo mntwana, nalo mntwana, nalo mntwana. Namhlanje kuseni usho njalo uNkulunkulu uthi, I will command, I will send a command to wama blessing to you, to your house. I will send my command to your future. I will send my command to I will command, ngizocommanda. Uthi, I will command, and we believe ukuthi uNkulunkulu has commanded namhlanje. uNkulunkulu has commanded ama blessings akhe ukuthi yes, you have been praying for a month. You have been praying, nihlangane kulo live njalo ekuseni, nihlangane nihlangane, but manje ngize ngizomemezela ukuthi uNkulunkulu has commanded ama blessings akhe. Angithi thina sithe mangabe siqala lo live sathi, I will not let you go until you bless me, and uNkulunkulu usiyaphendula ngezwi lakhe uthi, I will command my blessings upon you. Ah, my Father, my God, usho njalo uNkulunkulu. Thina sithe, uNkulunkulu, I will not let you go until you bless me. Namhlanje uNkulunkulu uthi yasiphendula ngezwi lakhe uthi, I will command my blessings upon you. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando. Ah, according to his capacity, lithi izwi kaNkulunkulu usuku olulodwa kuthina kuNkulunkulu kuthina liwu-1000 years, but kuNkulunkulu is one day. Okusho ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Mayethi, I will command my blessings, my Father, my God, I pray ukuthi usisize sibe ready for this kind of blessing that you will command. You will give an instruction ukuthi hamba uye kuloya muntu naloya muntu okuloya life othe, I will not let you go until you bless me. Namhlanje uNkulunkulu uyasiphendula bazalwane, uthi I will command ma sithe thina Nkulunkulu, I will not let you go until you bless me. That is our theme. Sisho nje sithe Nkulunkulu, I will not let you go until you bless me. Useyaphendula uNkulunkulu ngezwi lakhe eliphilayo elinamandla. Uthi I will command my blessings. Bazalwane, we pray. We've been praying, sithi uNkulunkulu, change my name. Sathi uNkulunkulu, from whatever I was, I want to be the blessed one. Lithi sithi I will not let you go. Namhlanje uNkulunkulu usiphe igama elisha ngoba ucommandile ama blessings akhe and ama blessings akhe shall be visible to even the world. Bazalwane, we've been praying, sathi thina the kind of prayer we are making right now. Sithi sifuna ukuthi kube khona ama i-testimony la ekungeke kuze khulume thina kuphela, but even abantu abasaziyo nabalaziyo udaba lethu shall testify ukuthi hayibo usibanibani siyamazi nje ukuthi ubexaye kanjani, kwenzekeni, uhambe wayothatha lento yini? Cha, asithathanga lento kodwa sithatha uJesu. Sihambile saya kwi-altar, sihambile saya kwi-altar sayothi my Father, my God, I pray that you command. Hey, siguqe phansi kuNkulunkulu sathi my Father, my God, siguqe phansi sathi siza kuwe, sathi my Father, my God, I will not let you go until you bless me. Namhlanje kuseni uNkulunkulu uyasikhumbuza wathi I will command my blessings. I will command my blessings upon you. Hey Nkulunkulu, you are a faithful God, Almighty God. Angeke uNkulunkulu azaqamba amanga. Yabo ngoba eshilo wathi he will command his blessings. Kunjalo bazalwane, kunjalo, kunjalo. His blessings. Thina kwethu ukuthi sibe ready. Help us, Almighty God, mentally, Nkulunkulu oyingcwele, and physically to be ready for those kind of blessings, Lord. For ama blessings are rare. Ama blessings angajwayelekile. Thina sizo testify sibe nama testimony angajwayelekile. Sina sizoba nama testimony are rare to find. We will testify ngendlela engingakaze testify ngayo ukuthi hey uNkulunkulu uzoshow up, uzoshow up. He is showing up right now. He's saying I command my bless. Angazi bazalwane ukuthi izolo bekwenze njani. Ngavesane ngahlangana naleli vesi. Ngathi ngithi ngifunda iBhayibheli emini, ngithi ngisayifundela iBhayibheli, ngahlangana naleli vesi elithi I will command my blessings because uNkulunkulu uzwile umkhuleko wethu ukuthi besikhuleka sithi my Father, my God, from lokuxakeka, from uNkulunkulu engcwele le zonke iy'nkinga, we pray that you change my name. We want to sing a new song. And then uNkulunkulu wathi vula vula ku-Leviticus 25 verse 21 uzobona ukusho kwezwi lami, and izwi lami linjalo, aliguquki, linjalo, limile njalo, limile ingunaphakade. And ngoba eshilo, uthembisile. Who his promises are yea and amen. Usho njalo uNkulunkulu, uthe uNkulunkulu I will command my blessings. I will command ama-blessings kaNkulunkulu. Sewacommandile, udeployile, ayeza manje. And we pray, Almighty God, ukuthi when you send them, you send them ngaleza y'nqola lezi zomlilo, ukuthi noma kungathiwa uSathane uyazama ukuwablocka kodwa angabi nawo amandla, angabi nayo i-access. Woo! USathane akanawo i-access empilweni zethu bazalwane, ngoba uNkulunkulu uyayazi ke we cannot start our day with uNkulunkulu bese kube usuku lethu lufane na before. Our day shall never be the same from now onwards. Our day shall never be the same ngoba thina we command uNkulunkulu, siqala usuku lethu noNkulunkulu ophilayo. Siqala usuku lethu noNkulunkulu and uNkulunkulu uthi ngikhambela ngaphambili. So mangabe sihamba sisuke ey'ndlini zethu siye emsebenzini, wherever we are going, uNkulunkulu usihambela ngaphambili. Even emgaqweni, we pray ukuthi uNkulunkulu ahambe nathi, asihambele ngaphambili, asihlelembele amagebhugebhu, asilwele zonke izimpi, sifike sekune-peace ngoba uNkulunkulu uhambe ngaphambili. Lisho njalo izwi lakhe, lithi wena ungihambela ngaphambili, ungihambela ngaphambili. My Father, my God, let your word manifest in our lives, Lord. Let your word, uNkulunkulu oyingcwele, izwi lakho Baba maliphile Baba ey'mpilweni zethu. Malithole indawo uNkulunkulu ey'mpilweni zethu. Mangabe kuwukuthi iy'nhliziyo zethu zilikhuni, azifuni ukwamukela, uNkulunkulu oyingcwele, help us. uNkulunkulu oyingcwele, thambisa inhliziyo yami, uNkulunkulu oyingcwele. Create in me, my God, my Father, my God, a pure heart, Lord. Ukuze ngikwazi, uNkulunkulu oyingcwele, ukwamukela iy'busiso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, waze wasithanda uJehova, waze wasithanda uNkulunkulu, abengingakulindeleke lokhu. And the Holy Spirit is ministering ngendlela yakhe. Mina angiyazi lento. The Lord Jesus commanded kwakunesivunguvungu bazalwane olwandle. uJesu wacommanda isivunguvungu ukuthi asithule. Wasikhomanda with his commanding, with his power, with his authority. Wakhomanda. It's an evidence ukuthi lokho akushoyo ilokho akwaziyo ukwenza. I-evidence leyo. UJesu wakhomanda umoya wathi thula. Abantu bahlahla amehlo bathi umuntu onjani-ke lo okwazi ukulalelwa ngisho nawumoya. Umuntu onjani? Kuthiwa nali izwi na akusho mina Nkosi yami, akusho mina, kusho nali izwi la kuMateyu 8 verse 27 lithi what manner, ngithanda uKing James, uKing James uyibeka kahle uthi what manner of man is this that even the wind listens to, obeys him, it obeys him, it listens to him, iyamthobela umoya, uyamlalela, uyamthobela bazalwane. The wind knows ukuthi bazalwane angazi mina understand yini lento le. This is the evidence. It's the evidence ukuthi uNkulunkulu wethu ukwazi ukuthotshelwa, ulalelwa umoya. Uyasho ukuthi okay fine, nina lokho enikubonile, mina I can command blessings, mina I can command blessings. Kunabantwana kunabantu bazalwane aba ekufanele ngabe bakude kakhulu nempilo, but uSathane is fighting ngakho konke anakho ukuthi kubangafiki la bafika khona, i-capacity yabo, i-ability yabo. Izolo nje kunobhuti ade ngikhuluma naye izolo emva kwalo live, ungibhalela i-message ngithi and umoya ongcwele ovele wangenza angithi thina la uma ngabe sikhuluma sithi change my name, ngavesane ngambona eyi-brand, an international brand. Yazi ngamtshela ngathi mina yazi ukuthi wena you are an international brand and uSathane knows that. That is why he's fighting with you. That is why uSathane knows your ability wena kulo life. uSathane uyayazi i-ability yakho, uyayazi i-capacity yakho, uyayazi into ebekwe kuwena more than wena you understand it, more than wena you see it. uSathane knows ukuthi mina ngoba ngikhuluma la kulo life I am able to do ini nani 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 nani, but bese elwa ubone ngathi kunezimpi ey'ningi empilweni yakho. No, uSathane ulwisa lento ayibonayo kuwena ukuthi izongiphazamisa lo muntu, uzongiphazamisa lo muntu lona, uyinkinga lo muntu. Wena ungazazi ukuthi uma uhamba uyinkinga embusweni obumnyama, ungazazi ukuthi mina ngoba ngihamba ngiyinkinga embusweni obumnyama, but uSathane knows ukuthi meke waqala lo wathi ngegama likaJesu kuzophuma umlilo, kuzophuma amandla. We understand very well ukuthi who are you more than thina si-understanda, because thina sikwazi ukuyibona spiritually, but uSathane can see us spiritually. Bazalwane, angiphazamisa le moto bazalwane, anginayo ugesi awu yabo nje wonke zonke lawo ma-challenges, anginagesi la endlini, so ngi-charge i-power bank, ngi-charge i-router yami, ngi-charge emotweni, so ilokhu i-complain ibheji kuthiwa it's fine because uSathane is trying to fight ukuthi kungabi lo life ungabi successful. Unamanga, kunamanga, unamanga, unamanga bazalwane. Yabo kuyavuka nje emoyeni wami ukuthi asikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu asisize sikwazi ukubona our full capacity, sikwazi ukubona our full strength, sikwazi ukugaina, sikhuphuke siye la ekufanele ngabe sikhona empilweni, la kufanele ngabe sikhona empilweni, sibe khona, kungabusaba khona lutho ezosiphazamisa bazalwane. Ngicela ukudumisa imoto bazalwane. Yo. The way uNkulunkulu is so faithful bazalwane, ngiyajuluka ngimanzi ngendlela ekubanda ngayo emotweni, but ever since ngacomplaina ngokubanda akusagudu, akusabandi, akubandi ngale ndlela efanele ngabe kubanda ngayo. uNkulunkulu nje wenze isimanga, because I was complaining ukuthi uNkulunkulu ngeke ngizogula phela kuyabanda, because I cannot pray endlini, abantu balele, my family is sleeping, so ngiyahamba ngiyokhuleka emotweni and it's very cold. But uNkulunkulu, he is so faithful, my father is so faithful bazalwane. Akubandi, akubandi, ku-right nje, and nami sengijulukile-ke, sengijulukile. So bazalwane, kuyavuka enhliziyweni yami ukuthi we must pray ukuthi uNkulunkulu asenze sikwazi ukuyibona thina, sikwazi uku-understand ukuthi. Ama-ability ethu singayilimithi, bazalwane. See, whatever uSathane was doing to limit us, ukuthi asilimithe, kushintshe asikhulekeleni ushintsho because we have been besivalelekile, silimited, silimithwe ama-situations. We pray against those situations that are limiting us. Ne-fear, bazalwane, esenza ukuthi singafiki la ekufanele ngabe sikhona. Pray against the spirit of fear eyenza ukuthi singafiki la ekumele ngabe sikhona. Ngoba thina kunabantu la abakulo life, Nkosi yami, yo, izolo I was so amazed. I was so amazed izolo. I was so amazed izolo, bazalwane. Kunomzalwane kade ekhuluma nami lana izo and I'm so glad ukuthi not just abantu besifazane kuphela, but bakhona abantu besilisa abalambela uNkulunkulu, abathanda uNkulunkulu ngalolu hlobo, and I just praise God for that, ukuthi bakhona abantu besilisa abalambela uNkulunkulu, abathanda uNkulunkulu ngalolu hlobo. But uSathane uyazi ukuthi uNkulunkulu utshaleni, uyayazi i-ability. Awukwazi ukuhamba noNkulunkulu bese uba you are not an ordinary person, bazalwane. We are not ordinary. We are not just usibanibani uPretty. You're not just uPretty. UPretty onoJesu. You're not just lo oqanjwe uyena. Uhamba noJesu. You cannot be normal. You cannot be ordinary. You are the head and not the tail. Izinto zakho, it cannot be ordinary. Ayikwazi ukufana nezabanye abantu ngoba wena uhamba noNkulunkulu, uwumntwana kaNkulunkulu. Wena une-power, une-commanding power wena. Une-authority, unikeziwe. Bazalwane, ngicela niwufunde uJohn 14 verse 12. Ngiyacela siwufunde uJohn 14 verse 12. Mawukuthi awu-understand, ngiyacela siwufunde uJohn 14. Uthi mangabe ukholelwa yimi, ukholelwa yimisebenzi yami, uzokwenza lokhu engakwenza nokungaphezulu. Okusho ukuthi just because thina we believe in him and we believe in his works, we qualify for that. We are given authority, bazalwane. We are given power, bazalwane. Ebese kuba khona lokuyingabaza-ke njengoPetro. UPetro esetshela uJesu qobo ukuthi woza phezu kwamanzi, woza. And then uPetro walibala ukungabaza. Bazalwane, we must pray for lesi spirit sokungabaza because siyangabaza. Not ukuthi singabaza thina kuphela, singabaza ukuthi singabaza noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyena oshilo wathi noma yini esicelayo, and uMoya oNgcwele is going to help us ukuthi sikwazi uku-achieve whatever that lokho esizoku-achieve through prayer, through uNkulunkulu. It's not for us, bazalwane. It's not for you. Do not, ungalenzi iphutha, but it's for the glory of God, for the glory of God. UJesu wathi mangabe enza impumputhe ibone, wathi lokhu kwenzekile ukuze kuzobonakala amandla kaNkulunkulu. So whatever it is eyenzakalayo empilweni yakho nezokwenzeka empilweni yakho as a testimony is not for you, but it's for the glory of God. It's for amandla kaNkulunkulu ukuthi abonakale emhlabeni ukuthi uNkulunkulu, because they will come to you, bazokubuza ukuthi wenza ngani, and then you will tell them ukuthi mina ngibiza uNkulunkulu ophilayo, umdala wey'nsuku, ngathi uNkulunkulu wami, ngathi my Father, my God. Bazalwane, yabo, ngoba ngihleli la ngisemotweni, angizile kuNkulunkulu. Kunalesi sisho lesithi uNkulunkulu uyashesha ukuze uyaphuza ukuphendula. No, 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 no. Ngiyakhumbula u-Elisha wathi, "My Father, my God, open his eyes." Azange aza open his eyes next year, he opened his eyes manje. So bazalwane, uNkulunkulu uyawulalela umthandazo wethu, uyawuzwa umthandazo wethu, uyawuzwa umthandazo. Singakunqeni ukukhuleka, bazalwane. Ake izolo nje kunomzalwane ongi-WhatsApp ngabo bese kuyintambama, wathi ungisendela i-message ku-TikTok, wathi, My sister, I need us to pray manje." And I was like, "Oh my God." Uyazi umzalwane ukuthi I was praying the whole day, ngikhathele manje ukuthandaza, but ngenxa yokuthi ngivumile ngathi uNkulunkulu ngisebenzise, use me, Lord, ngavesane ngathi okay, ngoba ethi lo mzalwane angithandaza, angazi ukuthi i-situation yakhe yini, ngavele ngahlabelela, bazalwane, ngahlabelela, ngavele ngamsendela uWhatsApp wami, ngamsendela i-voice note, ngahlabelela. Lokho uMoya oNgcwele nje just instructed me ukuthi hlabelela lo mzalwane lo, udinga nje ukuthi uhlabelele. Ngahlabelela, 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 ngamsendela. Umzalwane kwasho ukuthi ngampela uMoya oNgcwele, bazalwane, is speaking to us. UMoya oNgcwele speaks to us. Kumele nje sisondele uNkulunkulu, simkhombise uNkulunkulu ukuthi nathi we care. Ya, ngoba sithi uNkulunkulu bless me, ngoba sithi uNkulunkulu command your blessings, nathi kumele simkhombise ukuthi angeke usucommandile ama-blessings akho bese ngiyabaleka. Ngizohlala kuwena kuze kube phakade. Ngizohlala kuwena Nkulunkulu, ngizokusebenzela day and night, ngizokusebenzela day and night. So bazalwane, if you feel ukuthi I cannot pray, I can't pray manje, akuthandazeki, hlabelela. Just uNkulunkulu akuwona ama-idols, bazalwane. Akudingeki ukuthi uze uhlabelele kamnandi. No, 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 just pray. Pray wherever you are, uthandaze, uhlabelele, bazalwane, uhlabelele. Lokhu nje okuhlanga okuthi hlabelele, uhlabelele, uhlabelele, uhlabelele. Mawukuthi you can't pray, uhlabelele, ulokhu uhlabelele. Kunengoma uMoya oNgcwele azoyibeka enhliziyweni yakho ukuthi ihlabelele. Uhlabelele nje, uhlabelele. Nithi kuthiwa base yabona bazalwane, isikhathi siyangishaya manje, but ngifuna ukungixoxela indaba encane. Kunomama ekuthiwa, kunobaba ekuthiwa umakoti wakhe washona. Wathola irobho, wasifika esibhedlela, kuthiwa umakoti wakhe ushonile, kuthiwa wanginikele, wathi nginikezeni noma umzuzu owodwa, wahamba waya ethoyilethi, wafike wahlabelela. Kuthiwa wafike wahlabelela lo baba, wahlabelela lo baba, uNkulunkulu esemazulwini wa-understand ukuthi leya ndumiso leyana, it's not an ordinary ndumiso. Leya ndumiso is a call for help. Leya ndumiso is a call, leya ndumiso ukuthi uNkulunkulu uyangizwa yini ngisemazulwini ukuthi ngiyakhala, ngikhala kuwe ngokuhlabelela engakhulumanga lutho. Kuthiwa lo baba wahlabelela, bazalwane, kuthiwa wahlabelela uNkulunkulu wamuzwa, ngoba kuthiwa uNkulunkulu uNkulunkulu ohlalayo endumisweni. Ngoba ngesikhathi, bazalwane, isizwe sakaJehoshafati sibambene nempi, kuthiwa kwathiwa badumisa uNkulunkulu, wehlisa ubungcwele bakhe, wehlisa inkazimulo yakhe, ngoba uNkulunkulu ohlalayo endumisweni, bazalwane. Sometimes you just need to sing, to worship and sidumise nje, kube ukuthi uyadumisa, ungene uzwe uconnect, udumise uhleli wedwa, udumise, bazalwane. I have to go, bazalwane, I have to go. Ngiyanithanda ngendlela emangalisayo, ngiyanithanda. I love you. Ngiyabonga. Phendukelani kuliwuthu. Ngiyabonga, bazalwane. We shall meet tomorrow ngo-5 a.m. Kuhlangana kusasa, bazalwane, ngo-5 a.m. Can you please follow each other? Can you please follow each other? Can we follow each other? Can you please follow each other? Because sesiyifamily, siyifamily kulo live. Ngiyacela bantu, ngiyacela. Kumele ngihambe, bazalwane, kumele ngihambe ngiyolungisela ingane zibe late. Indlela neqiniso. Uyani umafunga ngajiki. It's not fair, bazalwane, ukuthi ngishiye nestori siphakathi. Kuthiwa loya baba wahlabelela, mephuma ethoyilethi wafica umakoti wakhe ephila, kodwa kade pronounce-iwe ukuthi ushonile. Kuthiwa wafika wathi mephuma ethoyilethi emva kokuthi eqeda ukuhlabelela, wahlabelela kuphela, wadumisa. uNkulunkulu wayizwa inhliziyo yakhe ukuthi le ndumiso le is a cry for help. Kuthiwa uNkulunkulu wenza ummangaliso ngoba uNkulunkulu wethu akahluleki, bazalwane. Cela ukuhamba, bazalwane, ngeke. Konke kukhona kudalwa nguye. Udalile izulu nomhlaba. Waphendula amafu abe Uyala dabula amasulahla. Usukaza idalwa. Ukumafuna kuvaliwe. Ungqongqoshe wezulu. Bathi bazalwane. Hawu. Sinimini mini shanikhando. Timililililililililihando. Yalo shanimando. Wamlilodlayo yini mama mathodosha. Alimhando siyende. Ayimanitha. Alimamamamasha. Hallelujah. Hallelujah. Akwenziwa njani mangitshela Nkosi. Kuyezwakala imfuko enkulu. Wasimakade phakathi kwabantu. Masihlangana sithi sokhonza nje. Kodwa usishiyile ihlaya. Uphakathi kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. Hayi kulungile bazalwane. Ayingeke moyingcwele ayi baba. Ayi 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 ayi. Ayi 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 ayi. WaNkulunkulu wami njani? Yes Lord. Lungile bazalwane. Phakama izidalwa kuyo.